el rubio con el que tenía una foto, ¿no lo encuentras? Ah, ya. Mi video. No, yo no quiero. No sabes cómo la aprecio, ya lo veo grande, no sabes cómo ha crecido en esta vacación. Yo ha crecido como se le ha pasado dormido, como ha dormido, ha crecido, para que yo lo note, que no te digo todo. No, está usando los nombres que no le dejó hartos, que las teníamos guardadas por años y ahora ya las empezamos a sacar y ya no bien. Tengo problemas con tu ropa. Y aquí viendo y viendo, acaba la competencia de la flora y ya nos vamos, pero nos vamos y yo me imagino que va a tener hambre y tengo que llevar y después tengo que ir a hacer las compras y de modo. Entonces, pero todo bien, mamita, quería ver cómo le había ido al 20%. Yo ahorita pillamos porque era competir la flor y la vamos a grabar.